takukte bukuk song hor kaham sanja kaham tinini puila lukurokni panda rohorjak lukurokni tang batang kebangma panda no chengnani sakang phagi puila chung hambaya pharnai chung chono kebangma tiprasa lukurok subamung rohori tongo phatara kasai tongnai tiprasarok hastio maima cheng tongnai tiprasarok no jungjala kasai tongnai tiprasarok no borok no chubana bagai obhaike no korbok amchaini sebok hai tongnai tiprasarok chongno subahorma bai chung belai khe borok no hambaya pharo phiaba takukte bokuk chubana rona angkoine norok video rohor ka hangke chung a video no norok chubamung ni video no chung awai khaiman khamon abon bagai chung khakhaini norok video khai rohora no tai khoroksat belai kheno khaganang takuk bogong kham takuk vikas dev burma bai bokuk sapna dev burma borok tsr second building ni quarter tongo borok bahino omhaike lukorok mase mani yang tongmani phatara kasai tongnai te prasarok no chubamung khainani bagai borok bahino sakangai yak phologai phege borok no chini koktiban phajingte hambaite khaksang maya pharo tai tiprasa sengkrak bodolno belaikena hambai borok sau nung nini barja nini poja chonobo bagdi koktriparni poja chonobo bagdi haine abon bagai borok sankak boboti prasarok baire o phatara tongai hasteo jingjal kasai tong borne account number oridin ang prai obhaike 10 ta bodol ni tiprasarok Bangalore Hyderabad Maharashtra Kerala Chennai tongnai rokni se 10 ta group ni ang borok no rohorka boroni details boroni phone number rohka tinini chimini borok bahino borok no chubana ni chengkha kaisa chubamung borok na hambaya phari chano koktir parna hambaya phari bu video rohorka phajin rok khanai nai di koktir parni bisingte jamtana no khulum kha ani mung sabitri debroma ang Hyderabad to tongo dia jeng tini jeng tabu belai no problem ko tongmani lockdown ni bagai hingga Tripura sengkara botol ni motha Tripura sengkara botol ni motha raksana bukan kelai help kelai harkat ini apa yang bang Tripura sengkara botol ni motha rakna belai hambai mari wa asma tai sar komal koloni wa hambai maya haru kulung Poila no kolong ya paro sini Tripura ni sengkara botol no boxing no subasubro mani pagoi जों नि आरो जों मासे माननि एकदम बै बक्स जों बक्से मानचक सो माने मगै बंग खलबंग याफारो आनि बुमुं अंखा दरेन बाबु त्रिपुरा जों दुमसारा नि पारा अंखा चंद्र हंसो पारा नि जों हरियाणा काम खायना फै माने लकडाउन नि बन्द मयतम जों रां फैसानि प्रब्लेम मयतम है बक्स न सबरसो रवाना बागै बंग जों खलबंग याफारो Puilano koktiparano khulum yapharo Tripura sengkara bodol borono busung khulum yapharo ani bumungha tempu Tripura ani parangha chandra hangsa para dumasara ani kaisung tabo lockdown bondo motongmani borosung masai manuni motongmani jung kisa sa subasu ramani bagoi sini Tripura mothani sengkara mothani borok kisah subang suro boisung tago birat mane rahmi sanai jung khatong toka bok jung subasu khaimani bagoi asunani ko orun mataka aro sini borok jung ira nojon tongmani aro dujon kore ko jung ira sat jon tongo ulata aro sini borok sini barani borok bok joto kai mani nok ngakai sebene koila soro bini kaisa जे पारा वाला जों जतो तुम सारनि न जों चिनि त्रिपुरानि सेंक्रा बदल न बक्सं मासो बुसो रमाने बागै सुबंग न बेलाय खे खुलमुं याफारो खुलुमखा चिनि कक त्रिपुरा न आनि बुमुंखा अनरान त्रिपुरा अंगे अबनि बुमुंखा अमिता त्रिपुरा अंगे अबनि बुमुंखा रतनलाल त्रिपुरा अंगे ताइकाइसन बुमुंखा विश्वमोहन त्रिपुरा अंगे चिनि पारा बुमुंखा दमुसारा जों तब हाइद्र फाइ खचागै तंफाय का जों तब माइर माइखाबो करै माइतेबो मासे आइन तंहा अंगे माइरं तंग ताइ 2 केजि अंगे दाल तंग सेरसा अ बाइसे सालाय मा तंग जों तब अंगे जों आरो रां फैसाबो करै जों तब तंखाय तंगना अबस जों साइ माइ आइ तंखा जों तब माइर मासे आइ तंखा अंगे जों तब तंखायना कोनो साइ माइ आइ तंखा
hingke lockdown bagoi company bo bondo kam bo ma khaidia hingke jeng tabo hai chini kok tripura no saklai jago chung kisa help khlai di chung mai mas yang tonglai mani bagoi chung okra chakar rong khulum jago asung na ani kok khapangni takhok te bokhok song sabrum brum no chung lukorokni rohorjak panda no tiei norok no phunukmani tini bahino abhaikene lukorok kebo koglop kebo koktang kebo kok kaham hai kebo rasap mong rasabai kok tripura no rohor laikha phaidi chung puila no lukorokni rohorjak o ongtong jorani lockdown no ongkhari maya phatara phaimanya takhuk malai manya baya bai malai mai angai kharwai khadulai tongman jarao ba kharwai tongai man jarao poilon chung phaidi rachap mong bai khai kawangma chini takhuk songno chano rachap mong rohorka a rachap mong bai khai chung sabo rachap mong rohorka bo bhai rachap mong bai borokni panda no rohor laikha phaidi kok tripurani bisingti nai neleno rukurokni rohorjak panda o tininita panda o Ani bungan kishan dia ang jampui koloni coronavirus no bawa go atlang hangjak sidi coronavirus bye bye Hai, kolom kapura sekang aja tanano, ke ani mungkin sagar de permati ang ambasani, ani para ni mungkin don sora de para, ke ang tini rasa menggasamai, Hindi song kaisa, ti kok song kaisa, so I hope lo jono enjoy kano, so start, okay. दिल का ये क्या राज है जाने क्या कर गए जैसे अंधेरों में तुम चांदनी भर गए दिल का ये क्या राज है जाने क्या कर गए जैसे अंधेरों में तुम चांदनी भर गए खारे चांद तारों को मशहूर इतना क्यों कम वक्त से भी खूबसूरत है तू I love you hey whoa I love you yeah I love you दिन भर कर बातें हूँ फिर भी लगे बातें अधूरी आजकल दिल की दहलीजों पे कोई आए ना बस तुम जरूरी आजकल अब मैं हूँ तू आसमां है पास है तू पर कहाँ है जिद मेरी तू नहीं मेरी आदत है तू I love you I love you ooh, I love you ooh, I love you Koloni Nagawa ni siyang pili Rangmani ni Hari lang ma Oh, koloni Nagawa ni siyang pili Rangmani ni Hari lang ma Oh, bukao Tongo bising Pogi maya matongo siri
Kena hambai. Baita fishing go ang kok thai kesana musuh joto no. Mo hai hamya jorarago. Mo hai condition hamya jorarago. Chini government samani hai chung no je nogo tongnan bagi bo samani hai government je hai saka. So hai kino tongleno nogo tongleno chung nangma jorao simino nogni phataro ongkholainani chaitulainai tam geyabo chini kahani logise. So stay home, stay safe. Jotono hambai. Hai khulumka. Bye. Jotono khulumka ani bumung wan Tripura. Ani munggo chona deruma. Busubu cholakalin hingga lockdown bu kalaijak. Busuna te kaisa gan rasam no chung gore ani rasamu. Hamya saya rotong hai nokkuno yakati. Bosor nilai jorabai, khali nilai jorago. Bosor nilai jorabai, khali nilai jorago. Boma basa malaini, takuk bukung malaini. Goroya se tumpayo, goroya se tumpayo. Goroya ni cerairo, bucung anda tokaro. Goroya ni cerairo, maya soki basaro. Bele bele matabi, tasiki yung kalai. Goroya no kolumbi, goroya no kolumbi. Tango kamani dula lai dula, tango kamani dula. Gora masa nai biru terong ni kapan se ula ula. Haya hatar moya cahaya, goroya bai cahaya, goroya bai cahaya. Raja mayu cahaya, goroya bai cahaya, goroya bai cahaya. Goroya ni terong, musuh mandat tokharok, paya soki basarok, paya pondi basarok. Beloi beloi rasabdi, beloi beloi musubi, beloi beloi masadi. Mami owan nokagoi, koile koile rasabdi, koile koile masadi. Mashao wan tasadi, rakhu rakha gongono. Goroya ni terairo, musuh mandat tokharok, goroya ni terong, musuh mandat tokharok. Beloi beloi masadi, asiki yung kalai. Goroya no kolumbi, goroya no kolumbi. Haturi balam kere dikere, haturi balam kere. Gora masa nai biru kerong ni mahang nasi makere. Cuma tayo tayo, gora mai tayo tayo. Gora masa nai biru kerong nai, hawa nai kalai tiyo. Bolong nilai tongaja, para nilai duaja. Koksa bai lai matanya, kongnui bai lai matanya. Kokwa koksi maro nai, kokwa koksi roya kai. Komaro ya serorong, komaro ya birorong. Bele bele makadi, kokwa koksi lanani. Kunye kunye lanani, bele bele masuki. Goroya ni birorong, sikiri yang kalai. Goroya no kolumbi, goroya no kolumbi. Goroya no kolumbi, goroya no kolumbi. Jotono pungsang, jotono jotono hambai, jotono antaku buku, jotono Tripura channel nopana jotono hambai. Te kaksang ma ani babu komol koloi nopana belai ni kaksang ma te hambai. Te nono nono ani West Tripura, te ani bumungke paithak jomatia te army khlaige. Jotono na angsi saro ron bangai sini taku buku tini masa ya manung ya tongnai ron bangai kisa kusi dekhlai mano hi tasamung saya suya pan tasamung thaisa tasagan hi song tongmani boni bangai nirok kusi ke kisa khna baidi saya suya tongkba ma phlaje ti apani joton tini lockdown ni bangai joto thangmaya hinglai ma yanglai tongmani bangai koisana nong ni bulam mayan bangai duka kosto no share khlailegen bangai sini raja no phane sing blai ne hambai bono naikol loi kaha khungke Tripura ni bangai blai khusi te khaksang mate kaiton ni bangai sibai marogo
borong jotono je sini bairgo samutang naing thang nogo tong naing thang jotono khaksang mate hambe marogo kaiton sthani lobgoi khusi khaksang ma tono baidi te Tripura no phan bale ken hambai te khaksang ma te jotono share lagi tong bion bangai te kerei rono coba lagi ka krang khe samung rolai tong bai ngai belai ken te kaiton non lob lai bedi te jen jamatai jem among bosor katal ni bangai jotono no jan jamatai no suri lai bedi ja bai ke corona virus no nokhagoi brush khlaigai o Tripura ha sakani te India sakani jotoni ha sakani go bai ke bono binas khlaigai romana bono joton bangai bakhago suri laigani te khulong laigani te kaham krangkhe bai mula sini blai nomo saya te sini sagro ko phalaigai dukho do sangnai tongkha hamya angta Guwahati ke tongo Guwahati ga apana hospital lo angkhe India army khlaigai bon bangai joton bangai ang message claim sugo ka ke tongja baidi ang hamya ne hamya phan joton ni bangai non bangai be joton takhu bukhun bangai joton bangai ang khun sagai non thani masuri sana pakai ton thani halenu ya pakai tor ang ronor samung roya kuskang joton bangai khusi te khaksang mate hamaya pharga sukun hana pakai tor an sa sya tong kun ana nakar khajadi te babu komol koloi no bu Tripura no bu blai khusi te ronji chon phan blai ne hambai te khaksang mate jotno kok pirunan bangai ro khusi ken non number WhatsApp number ro man bangai blai ne sung khaksang mama sung baire tong na phan ingkang phan tabo hamya klagi or tong go phan ison thani ang bu tabo ani blai bemar phan kaiton man bangai kaiton surman bangai blai nani bosar phan hamkha te hai tam kisi sar samung ronai bono kisi sa chaya suya tong kbandro kisa khna baidi share klagi among klagi yu torok phan dan hi kisi sa songma ba Tripura no blai na hambai nungka datong ki anikha mithiyo nu ano nasike agini kono moi tamana no gui angle pomali akhale achuk tong kinana muito mamani khapang sibera no ani lamani nungle mokoni moi tomali akhale achuk tong kinana muito mamani khapang sibera no ani lamani nungle nanganda tongki anikha mithiyo na ano nasike agini kongno moi tamana no gui angle pomali akhale achuk tong kinana muito mamani khapang sibera no ani lamani nungle nokhani chumai kobonai dekhale khale kobonai tongkha nanganda tongki anikha mithiyo nu ana nasike agini kongno moi tamana no gui angle pomali akhale achuk tong kinana muito mamani khapang sibera no ani lamani nungle nokhani chumai kobonai dekhale khale kobonai tongkha tesa nasige nage
ani khapangni nungle nanga datongke ani khamitio na ana nasike ageni kono moi tomano no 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 bu angle pomale khale asok tong kheno na muito momani kapang siberai no no ani lamani nungle nokhani sumai kobonai dekhale khale kobonai tongkha joton hambai te hahen ma susana pakai to chini bangai o corona virus no sung bhai ke vinas khai rahmano bhai ke virus no norgoi rahmano bon bangai joton kai ton thani suri lagani je janjam tainu joto suri lagani je tirpa channel go mase manu ya ke tonai ron fa share khai lagi chung chungja ya phana chini yakwar bai ya phakase yakwar bai nung rojang nai tini nung romani kering ke maya khanai tini chuban mane tongke chuba jang nai nung bo tini nung boini bangai kahana ke snum kahama nai boini bangai hamya na ke hamyang nai hainu bangai jot tuni chini tripra go bukha kathar bai jotono je chuktoi je muchuktoi tripra channel no jotono kohogoi ang jotono kha bai je chin takho bukho ganang kroi jotono noksano arrob maya chalage joto chini des borok no chin tripran borok no joton choba lagani je chakri khlainai je ganang rang pisa ganang rok je choba lagti choba lai ma khang kiplai khusi te kaksangma te nan hambai marako te tripra channel no phal jotna hambai ani sukja ten kogno pairkha joton namaskar joton hambai te khaksama tabau tipor jorani joton khaksama hambai te margo ishor thani pha joton hambai te chintre pachane phane joton hambai joton koprok chane joton hambai kaham khetong bai di joton takho bukho ani bahana jog bata te buma bha joton bangai hambai te khaksama margo pakai ton thani nungsi joton kaplai sa ishor nungsi joton corona virus no bras khlaigai tini udesni osungsani nokhagai rohna lini thani sa pakai tor nungsi jekno phana kaha krangke ha sa yang kater koi ka kan katlang nai lini thani sa pakai tor ang tini corona virus ni bang kisi sa kok thasa thani chanai bon bangai ang kisa sairi hake sanai bon bangai joton khana jabai di takub kro saya tongkeba ma phlai di tai joton khaksang ma te hambai marogo o corona virus o sungsaro phaigi ningla se raja cha phailang saya chu yano nuguile nang kalaijak borok rono la ningla su bilai ki bemar phlang tong phailang o corona virus nung ba o sungsaro phaigi suksa nung kostoro phailang jotono suk samung krikha nung mung krikha khetong rula teni busuk sanungla su raja saga suk soitan tong phaikha o sungsaro phaigi nungla tini jotono sasti roi tongkha boi nogo thangmalia samalia koi bazar hajar go thangmalia ang tongkha nini bangoi busuk sasungla suk kosto mai tongkha o sungsani borok jotono nini bangoi le nungla hamari maya khanai o corona virus nono nini se kaplai phainai ishor nono thung brem binas khlaigit langnai o sungsarni nang haketa tongthokdi o sungsaro corona virus nang busik san tongthok nang nin bungu sarasani bangisi o sungsaro phainai nang sarasani bangisi bini bangai nang dukho kostor goi masaya manu ya khlaigit tini toi manu ya mai masaya khlai tongone corona virus tini o sungsaro tini dukho roi tongnai kostor roi tongnai nang busuk san hamanai busuk san raja sanai sungsaro o corona virus nung sungsani kaplai khe tong man tabo boina dukho kosto roi tongmani nung dukho manai nung din salsal orone sungsani kaplai gai yak sungani phan ni kari khanai
nang bo jaga sogoi nang bo wan chok de ishor nani se kaplai phainai bo nana binas khlai tlang nai o corona virus chini sungsaro phagi no suksa masa manu ya khlage jan janok ni se koploma khlai tongla bidesh go tongnai baire go tongnai kosto magoi phaimaya sogmayang tongbai mani bufa thaibu bufa nima khangnuglia buma thaibu buma nima khangnuglia takok thaibu takok nima khangnuglia ka tonglang nungla suksa asuk kaplai sa ka raja sai tongla o corona virus nini bangai kaplai sa phainai asungsaro aprokan thapla sai ma thangnai o corona virus nung kaham ke wansok di sengsar gon no boini bangai hamya khlaka ka hamya nung nai o corona virus ang butini bitina ko klaijak kento nini thani phan nung hamari nung maya khanai boini bangai tini masa ma nung ya buma phathai ge takok bukok thai be ma khangnung laya phaimeya hinglai maya ka khlai tongmani bangai na ning goron thapla sagai binas sai ma thangnai o sengsarni haini bangai nano kaham ke sung jotno ishorni thani chung wan chogoi chung suri lainai nano chung binas khlaige chung sengsarni borok rok thung nano roi honai jotno khuk bai hak bai ke tini o sengsaro tini motai kotor phaimani goria motai o sengsaro ta ishor kaithor isini jisu kaithor sengsarni isu masi bosi sungni phaige tini bisi katal phai tomane jora rokseni boinat sa bo sarulia kab kharulia to tongrulia khushi ke basi be khlailia corona virus nunglo sik raja sagai sik kaplai sangla tini joto hing thoglia sa thoglia ka khlai tongla nini dukhono sik bini dukhono ne sung siangla ning bo thapla sai ma thangnai te waisa te an ko sukono mathakha ang ta guhati ko tongo bitinago joton naibedi yang bo rokojak tongo sini takhok hi hamya klaja ang phana hamya phana tabo kai torna sini goi jotona ang hamari magita ang hain tongkha hain mangoi jot chuk ya cha ya phana chene takhok bukok je chuktoi je matoi jotona chuba lage yak warbai yak warbai ya phalai di jotone je chuktoi kroi ganang no naile ya goi kasak hyang goi kupur hyang goi jikuno pati hinglaya goi jati thoi no sinai le di sini jati no sini thoi no sinai di sung thoi no sinai di borok mota nai di sini kung bukung kefer sung bukung miya sakai sanai borok haini bangai chung orok kasak kupu hinglaya goi chung joto thoi thasa ज्ञान थासा तमु थासा चामु थासा सं हान बंग सं ता जर दिफन सं ईश्वर ने थाने सं ता फन ईश्वर हमारे रोमो बचन खाकसांगमा ते सं जतन खा बक्सा हमारे बक्सा का सं यापरि बक्सा के हिंगा नंगनाय बन बंग जतन बंगै खाकसांगमा ते हमबाय आनी कगनो खना थकजा खांके बा कोरोना भाइरस ने बंगै ओ कोरोना भाइरस ने सं भाइ के विनाश खाइनाय बन बंग जतन जानि जा ईश्वर न जानि जा मताइनो खुलो सागै जों बिनाश खलागै ब्रास खलाइरि हनाय बनस जों अर राजा सारुया संसार बन बसगला जों शास्ति रय तंखा जों बस कष्ट रय तंखा मासाया मानु याखे थांनाय फाइमेया तंखा हाइन बांगै आं तिनो सोंनो जतन शेयार खलागै गाहाम के तंनाय बायदि नवरन ताकफ्ल लायबायदि गाहाम के सालायदि गाहाम के तंनाय बायदि कष्ट मा फानो सयज खलायमा तंनायनाय आनि ताकु बुखुरक tini busuk kosto malai taka busuk do khomai tongkha takuk thebe takuk phai thamaya bukuk thebe bukuk khosalai me yang nai tongo haini bang buma pa thebe buma phan mukhang bunuk lai ya thanai me yang tongo haini bang chung khago beljang ya nijeni safety no kisanai lai di haini corona virus no chung thapla sarai ronai chung ishor no suri goi chung bono thapla uri ri ronai e corona virus talai sidina no thapla sani degliya o sungsani o sungsani thapla sani nung degliya dei khung bu mas kaisha nang askenin thapla mas asnai asakani kongno mathakado hambai khaksangma tirpasnano hege takukte bukuk song norok khana thokjakna chini takuk song rachabi roholaimani kok tripurani lukurani kok pandao hege phaji tabuk chung khana lainai kok lob
koglok bahaino abahaino kabangma lokorok nogo asogoi jara kisisan bisingon kabangma lokorok no tong abhai koglok seimanai koglok kaham seimanai abharok saksak bai thang koglok sei koglok poriwi rohornani koglok sai rohornani abubo kom kogya phaidi sabo koglok rok sai rohorka kok tripurani lokorokni pandao phaidi abono sung nai nelen no kok tripura no hambai jora ramani bagai te kok tripura nai tongnai khapangni takukte bhuk chongno norok lobo hambai ani mung sotto debroma ani kami Bisramganj Ramnagar ang koglop sai khnarnai ani koglop ni mungkhe buiso sena nokbar resabo wasok musabo risa faslui tangbiti sobo hatal moksusu musisa semai haping nasingo haping rekewoi topchip silok birtena khawo na khrai muitu gairing songdari semai remani musuni thaisa puitu hatal somdolok haksenda ngno mudura khabai sidi hatale kiyok suknaikya dasa daborok damara holdi hambai koglop ni mungkhe hamya yakakna semai dawa ani gosibo tini phola sakni ta soilangtung tongmung tongbara khano riyawoi sakmang usului tongtung chamung chabara chana muchungbo bukhu koromung phaitung kokthai bugura bkhase tongnai dawa no bono tolnai nungmung nungbara nungna muchungbo baithango ransai thangtung mokol naibara bkha bogla tini birima nangkha bomotom bkha tomung kichingno halok bolai manya bomotom sirti koktun rohorka bkha nasidi waisa bahai sokomoi manya o koktangni mungkhe bkha bogjagya bwswkui khorang kothor kokthai sobor bkha da serem hunjak sana palmanya khani tekteno khapangkha hilik sajak ringui khorang yasakya nasikbo nukhurya kwrui de tini hunjak khairokma kwbang hamjakma kobolo bkha de klai hunjak khapangkha kolok jolima jolok mokolo muktui yorjak nokbar chipchawoi nokbar hulangnai nokbarle semai tangjak hasuk hataini gairing nugulo tangui lengla layo khairok susu borok dofada hunjak kongsa kongsa khe thumjagui onglai manlai yakho thancha tuipura sada hunjak koktangni mungkhe raida no sobaikya saimano bugura tomung bai wngkha khangra kubui no pokha kwthar kwmakha hamjakma kwmakha khairokma paikha naislema bangkha khamaima pungkha musuma tuikha hamari komorkha khakchang manliya khatungma mankha swrwngma kwrwikha butuwa wngkha tatal no sika chubamung kwmakha kirima kwrwikha lasima kwmakha thancha wngui manliya kesen wngsuka tomung no slai sakno bachana nangkha koglop ni mungkhe yakli kupang sarenda asuni sakni sarenda chamsor buduk tongkhoba khorang khnao waisa wuisu dangdu nungbo khorang yasakhe hapar srangsa khamo sarenda tei nini khorang khnawoi sumui tikangma pogui thangano yasakdi nungbo khorang hapar srangsa thung pepla sawoi rangsak jorani jaduni khorang haksalni sampatu bunai rangini yago mosomui srang chongpreng khorang hilik chuka nasingui chokha nini khorang maya kholopma chokha duk tongkho khutui poja sagana khultai pekhagui chafino khutui khorang yasakdi dati lubaina hambai koglopni mungkhe ani achaima ha ani achaima hani hapung hatairok tamoni yasuk bwkhalo soton hakchal thangreruk khorang khwnaruk kothoma nobaro kobon nobarbo nini buphangbo nini no bwlai bubar toksa tokmilik nungbai dagijak sasalang waying nar kuchuk naisake no kha kwkhrang chumuirok bodol bodol haping gwnangui khulbubar kwtal ghoronti abono khol gwnang wngui bo kwrui wngui bo chungle nini no bwsa nini swari bai hoi rohoro selenglai kwsa ani hama ani no tongthung ayang masingo thangui bono tawaisa manai pito hambai osukni ni mungkhe sakni kolomtui hamari lama
tinini imang bukhroi siku kiyogyako barsa phano muimung bwchwlwi maikhol bwchwlwi nasingo selet no karwi kwsrang dalsa bwchwlwi sanja nokhani watwi phan tei choron dalukjak nasingo sakni kolomtwi muipung pinbili maikhol pinbili hatal nasingjak bwchwlwi bumuk pekhaknani imang no karwi mukthango tini sakpango tei baithango hambai o koklopni mungkhe nwng saboni song swimung elemo kwrwi laibuma keram kothoma nokbar sarjagwi thwngmungo berjagwi wngkha hokoto sajakma waiklai achu kailakma milok thaika thaisusu manthai thaisano achui risuo khakcha puse pungsugyas phaisa salbai sandai chetnani kokthoma chethuang phango abobo imang baithang raibai nowai bwkrang sajak kothoma tinio mukthang tamo nangroro uansugo khapang aisiri siri musili sili balak o gati deso nwng saboni song hambai koklopni mungkhe khapang nasingo thansa hasuk bolong rekhwlai tirwi selai yapiri thansa jalai bokhoka tangma tangbiti tangsa agi tangsama kaisa kothoma kobonwi tongko hathaio mamita bahai kising khao khapang imango chumui bodolbai kobonwi thangma hai khapang chumuio nowai khorangbo khwnahorma hai mwrwi sabo wngkhana sido nasiklai tonglaikho mokol bai mokol tabuk kok thaisa hwnkhe wngno kha thansa bojugo sido Kolomka jotono no ani mungka Kishore Kumar Deborma ang Komalpur sub division ni village sungka operaskor ang corona ti kaisa koglop sikya kai ani koglop ni bumungka corona o corona nong phaimani wanama singsa nong phaimani hayong kulika hayong gunanggoi birman nangka nong batamono khlaina naikya o corona nong phaimani wansungna nangka nong phaimani sab sutura tongnani nangka yesi yagara thang phaikeno yak yakong tai mukhang thunani nangka nongba tamono surungdi hingka o corona nini tomungba boptui ungkha nong phaimani mask thukurumna nangkha kaisa ba kaisa kisa haksalo tongnani nangkha nongba boptui tomungno tongdi hingka o corona nongba tamoni phaikya nong phaimani nogo tongnani nangkha sarik salthangke jotono nogo kasana nangkha nongba tamono phurungna naikha o corona nongba mutaide ungkha sukalde ungkha nong phaimani borok dophano morki phunang tongkha borok dophani tamo chaya ungkhana nong tamono chadagya ungkha o corona nong jesa phano ungkhana dakti no kikiloi thangdi hayong gunani haime jayano tolangoi thangdi engkai takaisa tongo amokai miya simani amokai koktang omobo corona no tuino simani o koktang ni bumungka corona jorale hamia corona jora hayong kuluika hayong kuluyoi birman nangka phaima haksalka thana sampaka corona jora thana kasuka chaitro thangoi bosak supaika boisakni nabarwa tibai corona kopon kosugoi thana kasuka jora kahamle phaina kasuka tongthungma hakjangma mana kasuka jora kahamle phaina kasuka juno naharoi munihor tongkha hambai tai kok yubrano belai hambai tabuk amti jora haniawa tim borok doktorong tim borok no subai tongmani bago kolomka hambai jotono tokhutai bokosungno jotono dibot kaham ang corona virus no tui kaisa koktam snamani norono saikhnari wano ani mung girajai tripura ani para gondasora ang Bangalore security khai tong tabo duty ono ang tabo duty tongtai sanamani khana tak phanoi mano khana toy phanoi mano
rung yasna maba haifano khanai nai baidi joto ta khutai bukuraw corona virus no tui kaisa koktam o corona tamaba khailang angba belai khe wanai matunglang bithi beraiba bufuru sanamnang sungba o hasakao kathangba matungnang lockdown bo bariruk kungthai bararok mai masaya ungru Narendra Modi ঘোষণা খাইখা angba belaikhe wanai matungkha lockdown ba bufuru phiokno sungba bufuru nugo mathangno ama babu bo nahorui tongo bisi jorabo pherau phayo baba goria basai phaika corona virus kiri makhatka hambai jotono naijabadi khulumka Ani bumung Solomon Jamatia kabin Bamphur Omopur Komoti Tipra Sekamo Komol Kolai Sano belai kena hambaya faro Singsar ganangui coronavirus eba lockdown ingman jorabo Koglop sawan bangai joraramon mawai belai no sar Komol Kolai no hambaya faro Ang koglop saikana nai an koglop nimang ajima kerei sebai orang kemawi de painai ani bamang ajima kerei sebai orang ma phano roi tongo tektomang ajima kerei sebai orang kemawi thangsinai salsa animang ajima kerei sebai orang jepa phoro barang sawai ba matonglang ajima kerei sebai orang jole wangle ani rang paimang rang komor thangsina animang jepa phoro tongwangle wansongma hambai khulumka hambai tini ang Tripurani kok Tripurano jotona hambai rojaru ang tini COVID-19 non tui kaisa kobita ma sijaka ang tini Jammu Kashmir ditu khai tongu ani bumungka ASIG di Anantohari Jamatia 53 Battalion F Company tini buisuni din belai kha nibuka tongthukja haini bangai ang tini kaisa kha hamjana tui COVID-19 no tui kaisa ang kobita sinai sanai monani rok khnai tongja baidi kobita ni bumungka corona COVID-19 haigoi soide din teibu din fologoi takuk bukuro kosto magoi kok Tripura naituk tiklai goi jata kisa suk subasurawui jati bahaino motom jagoi khata thuidi kol khaibedi kok Tripura na hamjak tongbaidi kesal joto bai nanglaya tongdi hada takhura teibu wansukdi kerui borongno subasurabaidi yapang rakhlai bedek bu phainai bolai krai goi kelui phaipinai jotone nawa kesangma angnai hambai bon pore Sri Radhe te kaisa hai ang sini buisuni tini buisuni dinni bangai ang buisuni bang hai te kaisa ang kobita sinai kobita khana jabai de ani kobita ni te kaisa kobita angkha ker kathar gui baba goriya raja senatei buisuni jorawo bolong kumulung bufang bubar mung khaglai joto burui chorai chung bosol kipiroi buisung teroi bufang bedek roi bukhurei ungteroi
ketal bosani nokbar siteroi goria jotono moton saroi khumbar kioroi bahai motoroi bukhale busia baseni naya bosar ketalni buisu busia phadi jotono yawe ya romoi buisu horsini khao tuitegoi belaige hambaini rok khna tokjabai kina ge boni pore hai te kaisa tongu sena buisu pai sena pai mani jorago jai Sri Ram sena ni jorago ang hai te kaisa koktam sanai belai bokha khamani senago nungle munakhe thangnai bisasuk nungbai malaya tongnai mokolo kphai sampului tongnai mokolni muktui kelairei tongnai mase brung nono naisingui tongnai chaitro paigui busak phaiphinai rangsak khamplai susagui tongnai Gori asairo khulumsok tongnai lamprawato ragui tongsoknai suari kutha risabu tagnai bosar katalni buisu phaiphinai babana sung naisingui tongnai to belaini rok khna thokjabai ke u kok triprawo ani rok contact khaimano angbai jotono hambai tongmai jotono kaham tongmai di asuke nani kobita nang muthaka hambai bye bye hingke takhuk te bukhuk song joto koglok sanai ter sap nai rokno kok tripurani phachingti norokno hambai te khaka hamya pharo tongmongno kebo chini kok tripurani lokoroni o pandao nini koglop tongkhe kok kaham sana musukhe samong rohna musukhe tamong rohna musukhe norok ageno saka takhuk te bukhuk song sing kaitham videos namnani kaitham raidana nang one shot na mane khorogoton na nangnai camera light te sound camera mobile camera ang kabang mano saka mobile camera no norok oba haike tati sadi kolok khetati sadi mobile na kebeng kheti sawi rohordi ebong mobile na hairoke sajung sajung nai sawi roi tati saladi mobile na kaisa jaga place khaidi bona stand khaidi steady shot khaidi mobile kebeng kheti sadi plus sound abahai jagawa nang recording khaiti jagawa cherai khonai rok disturb khaya malkhung rok ni sound rok kaya abahai jagawa nini sound jeno disturb nang lokorok jeno nini sound no clear khnana bagai clarity phanine bagai nini sound bo nang mai jotno mananai third hinga ke light haino video production light bo very essential nini nangkuk mani samung light nini makhanga light nini basaga light ka ham phaina nangnai nong salni opposite sob somoy salni opposite light source ni opposite nang ma sona nangnai abang khaisini production ni raida je phaching wall kufur tongo aboni anti phaching nang asokti je phaching sal tongo aboni nahalalai nang asokti abhaike nang asoge light sound te camera cabin khai chini thani rohordi takukte phoksong nang tongmong na nini sapmong nini tammong nini koblog rok lokorong na phunong na mo chongke jeng kok tripran bisingti abono tabok ong tong jorani nogo ongkhari tongte nogo tongtuti lokorong nai mannan bagai chini o lokorok ni panda norok nai tongmani bagai belai kheno hambai jotonon khulumka nogon tongdi shape tongdi corona virus be tamanjak di takukte bukhok song kaham tongdi hambai